Цу наха дикдерг дине буйла, дикдерг де, водиг ма де, бохуш, кешнашка гӀоьрахь керт е, Дала бохург де, Далла Ӏамал е вешах, дика хила вешах, барт хила, бохуш. Цунах Кхойкх ИбрахӀим, Мохьбет ИбрахӀим олуш хилла цунах. ТӀаккха тӀаьххьара эвлаяашах, тӀаьххьара висина эвлаяъ ву яра, эвлаяъ турк хилла. Кхуза зерате веана, цхьа жима саг вара иза, Эртане, Марзой мехкан цхьа воккха саг олура, олура. Хьажах лаьцна хӀума дийца лууш ерг Зумсара Кхойкх ИбрахӀим тӀе гӀойла шу, иза ву шуна тӀаьхьа вуьсург, эвлаяашах тӀаьхьа вуьсург иза ву шуна, цо дуьйцур ду шуна. Сиха саг, черка саг хилла, Дала ницкъ белла хилла цунна, цхьа сара а хилла-кх цунна тӀехьа говран метта лелош. Цхьа Ӏадда а хилла, цхьа тӀулг а хилла, цу тӀулг дӀатоьхча, юха шен кара юха хьабохуш, Делан ницкъ бу-кх иза, Делан гергара нах бу уьш, Дала шен гергара нахана ницкъ белла-кх. Иштта Дала дика дина эвлаяъ ву, кхуза Мамади бохуш хилла цуьнан хьаша. ТӀаьххьара шен Мамад говр цомгуш хилла, йоьжна говр яра бохура, цу хенахь дин дика ди, масийтта етт, пхи-ялх етт мах болуш, машен санна хӀинца хилла-кх. Цомгуш йолуш зумси, Мамади иштта говрана тӀе бохкуш хилла уьш, иза ялар кхуьуш. ТӀаккха Мамади хьавогӀу, хьан тӀе вогӀура боху Мамади волчу. ИбрахӀим, Кхойкх ИбрахӀим. Мамади, Мамади, лалазар кхетта шех, Ӏожалла мотт била шена. ТӀаккха Мамадис элира боху: ИбрахӀим, ахьа-м айхьа дуьйцург дуьйцура аьлла, говр ю шен яла йолуш аьлла. ТӀаккха хьан тӀе веана цо лерга хӀуппа элира боху: Жабраил, Микаил, Азраил, Исрапил аьлла, диъ малик кхайкхира боху лерга хӀуппа. Говр хьала а гӀиттина, иштта цхьа ега а елла, дӀаяхара говр, та а елла, дӀаяхара олура, дуьйцура баккхача. ДогӀа доьхуш хилла, догӀа догӀуш хилла цо, догӀа соцуш хилла цо, догӀа. Цхьа догӀа деха вешах кхеттера олура вайн мухьаддисара, вайн дас, нанас дуьйцура кхуза. Вешах кхетта, иштта, догӀа деха вешах кхетта, тӀаккха догӀа доладелла. ДогӀа доладелла. Цхьаъ аса догӀа дуьйшуш хилла, мел велар даьлла хилла. ТӀаккха иза бакъ ца хетачунна иштта, чохь хила аьлла. ДогӀа дӀасецаре олура аса мухьаддиса, цара дуьйцу вайн нанас. Важа сага дӀаваха а ца луш, цхьа гӀа йоьрк елла, барма вина дӀавехьа олуш дуьйцу. Цкъа сакъа вешах кхеттера бо. Черк дохуш догӀа хилла, иштта гӀопасташ хуьлуш хилла-кх вай хьалха, хӀунда тӀаьхьа дерах иштта хьалха у а тохий, ах. Цу чу лаьтташ вера, ИбрахӀимас: «ДогӀа дойту маликаш, догӀа сацаде», — элира бо. Хьеший цӀа баха йиш йоцуш Ӏаш бу вай. ДогӀа дӀасецира бо, хьеший дӀабахара. Баккхачара церан хӀума дан диц ца лора царна, дика а дуьйцура цара хьалийша. Кхуза зерате, вайн Осетин, Суьйламеркале хьан зерате дукха адам ю кхуза. Цомгуш нах, лаьцна саг верг, доьзалхо ца хезаш верг, дукха меттигаш ю доьзалхо хилла. Аргунин Хьамзат бохуш ву вайн цхьа, дуьххьара цхьа зерате вахча, цига цхьана наха аьлла, иштта зумса ма вара ИбрахӀим цига ван аьлла. Кхуза венера иза дуьххьара. Вена иза, цуьнан зуда а, шуьсанна дена кӀант вецара цишне. Маре хилла гӀорга хилла, йоккхула йоӀ йолуш, кхоъ йира, кхоъ йиъ йоӀ йи церан. Кхуза веначул тӀаьхьа, дӀадаханчул цуьнан кӀант хилла, хӀунда ши шо ду вуй цхьацца, ши шо кхаьчна, Салахь аьлла цӀе а тиллина, кӀант ву. Юха цхьаъ, шиъ, кхин а меттиг ю, тӀаккха. Коьртара, тешар ду-кх, тешар.